Kalian nggak bisa lihat aku duduk santai sikit. Gitu aku buka DM, semua nanya, "Cut Bul, kok bisa bahasa Gayo? Cut Bul, pakon droeneuh bahasa awak nyoe? Cut Bul, droen pakon bahasa nyan? Cut Bul, pakon meurunoe bahasa nyan?" Hei, harus kalian ketahui ya. Jadi dulu aku di BRI, BRI Blangkejeren, KCP cabang Kota Cane itu. Di Blangkejeren aku pernah tinggal 3 tahun, di Kota Cane kurang lebih hampir 2 tahun ya. Jadi pelajaran untuk kita, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Awak kah jangankan bahasa gob, bahasa droe han katém tutoe, baru tingkat Banda Aceh kajak. Pat keunoe kawoe? Maksudnya, enak lé lo di Banda. Di sini kok seuuem, hana paih lé kan, watèe baroesa lôn woe kan meurumpok si nyoe. Siapa tu namanya si nyoe? Alah, udah lupa kan, maksud jih, kan hideh kuliah semester 4. Jadi nyoe ka tuwoe, ka tuwoe. Jadi kan, bahasa Aceh jih agak meujampu-jampu, ka susah peugah haba. Maklumlah kan, kamoe hideh sama-sama awak nyoe cit ngomong bahasa Indonesia. Jadi, emang kek nggak tahu ya, kayak mana enaknya kuliah di sana? Ih, enak lé lo, sesekali mainlah ke Banda weh, kelen. Pergilah kelen ke Banda. Nyan meunyo na ureueng tutoe Aceh. Oh, apa Aceh ka trok, apa Aceh ka trok. Apa gampông. Ih, ngomongnya bahasa Aceh, bahasa Indonesia aja. Ngapain mah bahasa Aceh? Nampak kali. Nampak kali orang kampung. Nyan meunyo awak rot tu. Nyan meunyo lagèe nyan, hana cara. Cok ju tukoe u, peuduek aju, beumusu lagèe nyoe. Nyan langsung puléh jén-jén ipo u langèt. Jadi bahasa itu sangat penting, wahai Cut Bul Lovers. Karena kenapa? Teukeudi dipoh-poh teuh bak jalan, teukeudi dipoh-poh teuh nam deh karai poh. Ban tapeututoe bahasa awak nyan, ipiké, "Oh, man awak droe teuh han jadeh ipoh." Teukeudi neuk poh brat, hana that brat ipoh, ipoh bacut mantong, karena ipiké awak-awak droe teuh. Itanyoe kan, gengsi, malèe meututoe pulang seumpat i Jakarta, i Medan, meurumpok sabe awak Aceh nyan ibah muka. Ih,